Byudang Jesus, palagi samba niya. Kristo, kapatid, ikagawan mo kay Betong, metungking kapanahayan, at metungking luhod. Kami sang kapurian, ulonin ning kalyasan, lugod ni panatilian, dapat kekengalwan. Kristo, kapatid, ikagawan mo kay Betong, metungking kapanahayan, at metungking luhod. Aldo si Juan ka, aldo samban ka, aldo tukyan ka, hingkit kang puntalan. Kristo, kapatid, ikagawan mo kay Betong, metungking kapanahayan, at metungking luhod. Kekay makapurian, kekanak tangalan, at king Espirituyo, bibiyay kaligayan. Kristo, kapatid, ikagawan mo kay Betong, metungking kapanahayan, at metungking luhod. Alduling pamitipon, patulan ang lalapit, pintulang dingdingong, ingmetong pakatipon. Kristo, kapatid, ikagawan mo kay Betong, metungking kapanahayan, at metungking luhod. Kristo, kapatid, ikagawan mo kay Betong, metungking kapanahayan, at metungking luhod. Kilaginig pa po ng anak po ng Espiritu Santo, Amen. ang kapayapaan ng Ginoo manatili kayo. At kekaan timurin. Pubalo nung kay katamu dakalareng dinanas na itang may bukang ma-discourage, may bukang bilako kasalpantayanan. Karing kay katamong pamamasa ngini, lalong-lalo na kay Ebanghelyo, kay katamong dandaman na makananong ang katao, aranasan itang balamong ma-discourage na lang. Pero akatagpuri, Jesus. At ang sinabi na karela, katatay kayo tatakot, magtiwala kayo. O yan mo naman niya sasabihan na kay katamo ni ngapong Ginoo, kaniting kay katamo pamipulong. At doon daki ngapong Ginoo na sana, nung mamalaya kay katamo, kita mo naman, maging kasangkapan tamo, kay pamipatatag ng kasalpantayanan da rin kalupatang tao. At bilang pamagsadya, kay katang kapag masusyan kaniting misa, ganakanta mo, lelangan nakatani ngapong Ginoo, eban parusan. Lelangan nakatamo, gawa nakatamo, kawangis na. Kaluguran nakatang kaluguran. O inisanin parati tamong papanatili ang karikatang puso at pamiisip. Ukla talangin ni rin kakatang sarili, bata naman tanggapan ng lunos at yung pakalulo na ng apong Ginoo. Magkumsal ko kin Diyos, ang mayupayan tutu. At kay kapatad, uling mikasala kong bina, king isip amano at dapat, at miyay liwang kakulangan. Uli nitay pananggapukan Santa Maria ang kapilan ng Birhen, karisap lang anghel ang pong santo,
at kay kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutamo. King Diyos, sumayupayin tuto, pakaluluwa na katamo, at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katamuan, sana kimbi, alangang ka. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Paigpaming at banwa, ing sala ng Yesus, simbulat na indalumdum ning sama at kasalanan. Mayawis king salang ita, adon ming kay kang pamanantabi. Yubog mula sana ring biyemi, king kay kang katutuan, ading puso mi, king kay kang lugod. Iti adon ming kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng kabyasnan. Ing kamatayan, na dapat ning Diyos. Na ikakatula, ing pangalipol ding mabye. Kanitang lelangana, ing sabla, lelangana paramye. Ding sablang lelangana kay tiking yato, atin lang mayap, apami kakatawan. Karela alang mayayakit akamandag nanuman. Ating Hades alang upaya ketiking yato, uling ing kabanalan alang kayangganan. Ing Diyos lelangane ing tao para king be alanangga. Gewane at pekiwangis king sarili na. Ing diriya ning Diablo, yaing migdalang kamatayan ketiking yato, antimo ing ikit ding kayang kasosyo. Inga mano ning kino. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, yung ginuing purian ko, uling niligtas mo ko. Ika ginuing purian ko, uling niligtas mo ko. Tutukitan po king pamagkanta. Ika ginuing purian ko, uling niligtas mo ko. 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 Pupurianda ka, O Ginoo, uling niligtas mo ko. Emo pepain tulot ing tumulala kakong kasalang, king kakong kabigwan, O Ginoo. Linigtas meng biyeku king kamatayan, emo ko inabe karing padulong na king kutkutan. Ika ginuing purian ko, uling niligtas mo ko. Ika ginuing purian ko, uling niligtas mo ko. Dalitanan niyeng kapurian ing Ginoo, ikong sablang malugod kaya. Ayo kakalingwan pasalamat king banal alagyuna. Sa gulimuing kayang mua, kabang kabaing kayang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating luwa, dapat datang ing tula. Ika ginuing purian ko, uling niligtas mo ko. Ika ginuing purian ko, uling niligtas mo ko.
Pakiramdaman mo ko sana, O Ginoo, at malunos ka kanako. Ginoo, saupan mo ko, inalilan mong pamanerak, ing kakong pamagsalbat, O Ginoo, kakong Diyos, parati kong pasalamat kaya ka. Ika ginuing purihan ko, uling niligtas mo ko. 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 Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Pikabaluan kayo, king pamanyal pantayo, king pamagsalita, king kabyasnan, king kasipagan at king kaya kayong lugod para kaya kami. Sikapan yung manimuna kayo naman, king pamanyapat mayap. Baluyo nunuan ti karagul, ing lugod na kaya katamo ning ginutamong Heso Kristo. Bistat man mabandiya, meging pakakaluluya, alang-alang kaya kayo. Ban mi bandi kayo, king kapamilatan, ning kayang kakaluluan. Sasabyang ko iti, uling buri ko lang, kabayatnan, dingaliwa, at kabayatnan nakoman. Nako manlipit ngening kasalukuyan. Inyasukat yo lang saupan, dingat yo king pamangailangan. Nung ikayo naman, ing mirasking pamangailangan, at ila lipit, ila naman ding sumawop kaya kayo. King antikaniting paralan, makapisaup-saup kayo, antimo ing sasabyan ning kasulatan. Ing tinipon dakal, linabis, at ing tinipon ditak, eneman migkulangan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Katutuan o Ginoo, ingamano mo, papagbanalan mo king katutuan. Yung kinumantabi kay kayo, At keka ang timurin, papamasang iba't yung mayo pabalita, agpangkang San Marco. ligaya keka o Ginoo.
Pasibayan din lalaki ti Jesus, king kangat ba, at yupaking pasigan ng dayat malat, pikugumguman da ni rin tutunda kalatao. Di natanging metong lalaking mayawis Jairo, metong yakaring talapanibala ng sinagoga. Panangkit na kang Jesus, siniklodya king arapana, at nga nang may kisabing mayap. Maging aluya po, inganakon dalagita. Nung malyari tuki ko po kako, at itong pakyo kaya ringgamatyo, bayang kumayap at iya mate. Jesus sinukineman, at tekikende rin binangdakalatao, misasaksakan lang bisang milele kaya. Ating karin meto nga babae, alabi ng adwang banwang kaya kasandaya, at binayang magkakasakit. Dakal na lang doktor, ding linawe kaya, at may kisana king kapapaulo, ing kayang pibandyan. Dapat area pakayap ditakman, nunay laloy pang misubi a sakit. Ang balita na yung sasabihan na rin tao tungkol kang Jesus. Kanya, may kisaksakan niya karing taong may kukumkum kang Jesus, ang ganang kay ng milapit king kagulutan na. Tikila na imalan, uli nga nang sasabi king lubna, at agkilkya mo naman, muman na imalan, kumayap na ako. Kanita mo rin biglang tinok ng ingagos ng daya ng mayagas at timdam ng kinayap niya. Yan dandaman ng Jesus, ing ating upayang linwal kaya, beligdan na ring tao king kagulutan na at nga ng kinot ang karela. Di na yung tinagkil king imalan ko. May kibadla rin kayang alagad, akakit yung karakal na ring tao, ami gugumguman kayo. At saka yung kukutang, nung ninong tinagkil king imalan niyo, dapat sindo ng miglalawi Jesus. Paninto na ni itan tinagkil kaya? Pablasang yung babae balo na may palyari, ngagalgal yung linapit kang Jesus, siniklodya king arapana, at piktapat na ing mabilog a katutuan. Sinabi ng Jesus kaya, anak ko, pepakayap na ka ng kasalpantayanan mo kanako. Muli na kang ngeni, panatagwing kay kang loob, mayap na kang lubos. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, ating mapila na din ang iba't king bali ng Jairo. Metene po yung anak yu nga na. O ba't pangabalanan niya pa yung maestro? E napinsinan ni Jesus yung karilang sinabi. Noon nga na kang Jairo, kami tatakutan, manalik ka. Alayang aliwang tiki no ni Pedro at yung may kapatid na Santiago at Juan. Yang miras na laking bali ng Jairo, higit ng Jesus magugulo na ring tao at dindam na ring manangis at managulele. Kalub na kimbali, sinabi na karela, o ba't magugulo kayo at manangis? Kaya mete yung anak, matutudya mo. Dapat kilian dya mo. Pepalwala na laring sabla, subali mo yung tata, ampo yung induna ng anak, ampo ring atlong alagad, alinob la, at linob la king kebilyana ng anak. Tela ni gamat Jesus at nga na talita kum, nga nawari, inang sasabihan ko kaya may bangon ka. Kanita mo rin may bangon yung anak, at sakaya linakad. At ining 12 banwatwa, may nga pamulalalangan ding sabla. Maigpit ng pinabili ni Jesus Karela, ing era pabalo iti kenuman, at inutos ng dinandeng pamangan ing anak. Ing may papalita na, ing kakatang kaligtasan. Kapurian ke kao, Kristo. Abanggit ko po din na mapalyaring deng mapilan kay katamu, di santanay tampuntong may buktanang magtiwala, may buktanang maniwala. Lalong-lalo na po tang balamong dakala discouragement at daratang king kay katambi. At tatandaan ko pumisan, anyang atyo ko pa seminaryo. At in metong aminta ka na ako, metong babaeng tala asawa, talagang akit mo
nung akit bala mo, kukusad niya keng gabun. Muli na nitang beyat na kayan daranasan. Muna, mete itang kayan tatang. At pilan mong bulan, muli ang iba't abroad. Yung kayang asawa, lalaki, at atin yung malubhang sakit, pilan mong bulan, mete mo naman. Kay Batanita, itang kayang pangani anak alalaki. At wala po at aring anak na kanita. Pangani, kaya pa po, grade 6. Meteya mo naman. Tinya pong mika cancer ka agad. Meteya, anak ya mo, cancer. Sabi na, amo nga na masakit ko pulo. Andiyan kingapong gino. Yan na, sakit kulog. Mete tatang ko, masakit ito, pero igwa ko punting kapita. Mete ining ka na akong asawa, masakit ita. Pero yung ko po atanggap, mete ining ka na akong anak. Kalatina pa mo. Grade 6 siya pa. Kaya ba't nga naman kanyan, ya pa mo po yung kakatula ko kembihe. Potang miyabe kami, panena sasabihan, potang muliyo, magaral, maana, potang mayari ko, na kayo mapagal. Pagawara kang masanting abali, nakamagobra. So yan po yung sasabyanas, na ako kasi kanlo, potang darandaman kengan. Ngayon po nga na, bala mo, milalako na ako pag-asa. O, bang kanita to make it lighter, sabi ko, may nga kuya palaki, kanaya ako. Opo nga na. O, puntalan me, nan me, no, wari na yung pangako mo ngayon. Ngari biniro kay mo po, ling malapit siya naman ka na. Pero, yung sinabi ko mo kaya, potang daranasan tamo yung makanyan, karine man mas malapit kay katamo, yung apong gina. Potang daranasan tamo, bala mo itang ganaganang kagiwan tamo, na malyaring gamitan, ban arapan, katan daranasan kimbiye. Kanita ni mandaratang malapit kay katamo, yung apong gino. Yan yung kay katamong ikit king ebanghelyo, dindam king ebanghelyo. At yung meto nga babae, na halos may gisana nga ng kayang kayamanan, pero mauulog itang kayang sakit, kaya kasan niyang daya. Pero misa nildo, dindam ning daratang o dinatang Yesus, ng milyari. Alam, may bugneng mag-give up. Nanong milyari kaya, inggewa na, mintaya kang Yesus, at pasalikod, tela niya mo, nanulagin malan. Talan kaya malan, salese ko nga na. At may salese. At Jesus, anyang balo na itang milyari nga ita, ninuntinagkil ka na ako nga na. Siguro mailila rin kayang disipulos. Pero kung gumanda ka rin tao, kutang mo nung tinalan keng malan mo, nung tinagkil ka. Pero yung hapong Ginoo, yung Ginoong Jesus, at inyang dirinan, mas maulaga. Aliwa mo yung pangawulo na ng babae, nung yung pamipakayap kaya. At kilalala na yung babae, kinayap niya, muking uli na ng upaya ng Jesus, nung uli na mo naman ng kasalpantayanan na. Metong ipong masanting alawan tamo ni Kimbi, tapos ang mamarap taking apong Ginoo, na mo akakit itambala mo sa asaw piyang kikatamo. Tapos ang mamarap taking apong Ginoo, atin tamo namang contribution. Yapin, yung kikatamong kasalpantayanan. Yapin, yung kikatang kapanaligan. O iniw naman yung linto, kining metong pantaw ihayro. Mintaya kang Jesus, at sinabi na, Ginoo nga na, nung malyari, puntalan me, ing anak ko, tumpak mo lang rin gamat mo bang kanita, mate, kasi grabing sakit na. Tinuki, Jesus. Mupin kayang pamanuki, siyempre nung ikayo po, nandiyan din kayo na mo, munta ka kayang pari, Mong, maging alune po'y maku. Sige, munta ka ta. Kaya ba't atin datang? At yan, manadwan ka sopan.
Padang kaya address niya pa mong among, bubukal na kadaya. Bakit? Uling itangad, doon mo bala mo, midinan sumbagal. Inyasat, kitang karelang pamaglakad, at hindi na tangking eksena, yapin pinitang babae. Kaya ba't nagipagdialog ya pa'y Jesus? Ating matindi na panini, anyan datang la, dining kayabe na bali, ning tao Jairo, na sinabi ra, alana, metene, sakit na punitan. Siguro palsalanan may pa Jesus, no sana nga kami kipag-istorya. Apla mo po'y Jairo, pengunot itang babae. Kasi may kisang bagal niya, malamang mo, nung adi sana iyamete. Pero nang sinabi ng Jesus, katatakot magtiwala ka. Magtiwala ka. At Jairo, magtiwala yan. At baluta mo ng milyari. Inganak, may biyang pasibayo. Pero yung kutang kumo po, kita kaya nga nakita na may biyang pasibayo, meteya kaya. Meteya? Ang palagay po, meteya kaya? Siguro nung mete, puntalan tayo ngayon. So, of course, mateya rin. Mateya rin. Importante ning lalawan tamo king kakatambye. Ning kakatamong tiwala king apong Ginoo. King kakatamong kasalpantayanan king apong Ginoo. Kaya mo angga kete king yato. Nga sa paniwanan tamo sinubli ang mepye ne po. Pero nung lawen tamo, aliwa mo itamong taong ordinaryo indaranas kaniti. Intutunan nini ang jampore santo. Dinanas lamo naman discouragement and despair. Metong napuke ni mga pamulala kayo siguro, yapi ni Mother Teresa. Di Mother Teresa po, malapit siya ka rin pakakalulu na makananin kayang deputan, pero itang pari na kayang confessor, itang pari na mamantabi kaya, yung sinabi na, a few weeks o few months bayo yung mate, bala mo mira siya kitang puntong, niya naman may bugmanwala, kingapong gina. Niya naman may bugmanwala. May discourage siya naman, agpangkitang pari, kayang kabuklatan loob. Pero may natili ang sa salpantaya, kingapong gina. Pero liwa mo rin santo, ang gapang mismo, yung ginutay sa Kristo. At tatandaan niyo po, anyang atsuya king mula ng Getsemani, manyawad yan sao king kayang igpa. Igpa nang malyari sana, kaya ako dumanas kasakitan. Pero, ipakoy king krus. Kanyang bayo yung mati, nakapakoy king krus na sinabi na, igpa, Diyos ko, ot pepaimburisan mo ko. Ot pepaimburisan mo ko. Akita mo ka rin yung pamakisan metong nakikikatam pangatao. Nang kayo mirastakit ang punto, malapit na mong bala mo madiskurahi nga ra. Pero, mayari ka rin yung amano na nga po. Ulingan niyang bayo yung mate na sinabi na, igpa, karinggamat mo, darawan ke, yung kaladwa. O yan ang kikatambye. Dumalanta mo, karindakal at tukso. At nga pong ginume, tukso ya mo naman. At yung matinding tukso, aliwa mo itanggawa kang marok. Yung matinding tukso, o ang tukswa na katanin demonyo, yapin itang sira na katatiwala. Nakamagtiwala. Okay? You give up on God. Uiting matinding diling tukso. O tangay nakamagtiwala king apong Ginoo. Kinitaya kakit ing ulagana ninindiniklera ng ningkakatang Santo Papa next year. Yapin tungkol king hope or kapanayan. Year of hope next year. At bilang pamagsadya kanita, this year,
yapining Year of Prayer. Year of Prayer. Pamagsadya king selebrasyon na ita. Kapamilatanin pamibibye king panalangin. Siguro po, misa no, makaduang beses sabanggit ko niya kay kayo, ining masanting ng definition ng meto nga santa tungkol king hope. Yapi ni Saint Catherine of Siena. Metong ya pong makwal tayo ni, pero may bibiyang kay pakakalulu. At eman may garal, pero yung bibiya kabiyasan kayo, andyan pang reng papa, asasabyanan nila. Uli na nitang malapit ng pamagkugnayan, hing apong gano'n. May bibiyang malapit kang Kristo. At ini po yung kayang binggitan when it comes to hope. Sabi na makanyan, hope is the irrevocable refusal to put limits to what God can do. Hope is the irrevocable refusal to put limits to what God can do. Ing kanong pag-asa, ing kapanayan, ya pinitang alang angga, alang tuknang na etsepuerame itang tukso na itali may gamat ing apong Ginoo. Napot ang ating malilyarik yung biye, hindi pong makasirang kasalpantayan na nilapit dit ang taong ala ng pag-asa yan. Ala ng maliyari kanyan. Bala mo kitang maliliyari nga ita, lalakotan ing apong Ginoo. Nanuman ng kikatang karanasan at siyang apong Ginuken. Sayang namo, yung parati may pagka nakake kayo, patse misa. Timonan din bayo kay basa ng Ebanghelyo, ing Ginoo, manatilia kay kayo. At siyo kay katam, ing apong Ginoo. Napot ang sabihan tamong alanang pag-asa, bira mo na yung apong Ginoo, king kay kambye. O yan yung matinding diling tukso. At yung apong Ginoo, panagkat na kay katamo, katatakot. Katatakot. Magtiwala ka. At doon taking apong Ginoo, na sana, dening kayang amano, ila sanang miral ka rin kay katampami biyebye, bang kanita yung balang metong kay katamo, maging panibata niya naman ng sikanan ng kasalpantayanan. Baluta mo, siguro, ala ng bala mo, tao na tamo buring kayabe, na naitapat ang kayabe, may lalako ka sikanan loob. Tao na po ang kayabe, kaya nakamaibog maniwala. Ulim pa ng akakit, yapin, ing negative. Panin ang akakit, ing mature, buburane, ing apong Ginoo. At tatandaan niya pa po itang metong kong istorya, kanita, tungkol kitang metong ima, mintaya keng mall. May mall, kaya bening anak lang malati. 3 years old. Babae. O nakalataw ka rin, nga na kining kayang anak. O inang, bang kanitay kami kawani ka na ako, talang ka kayang palda ko. Nga na, talang kayang palda. So, may bibili. Nga na. Okay. O nang ining ima, medyo may bighani, kitang dengbag, sumalan, sapatos sa sutinda keng mall, akalimbatawa ni ng anak na. At atin yan dindam keng public address system. At yung pong meto nga yanak kini nga na babae, kikiyak yan, katakot. Anto na niya po'y manang, at mandalayang palda. Dalayang palda. Sabi kawani yan. Ita mo po, isasabyan na nga pong Ginoo kay katamo, katatakot, manalig ka. Pero nasabihan, talang ka kayang palda ko. Sabihan ng Kristo, talang ka kayang krus ko. Huling kapila nun makatalanta kayang krus ng Kristo, etami kawani kaya. Huling yung krus, makapako Kristo ka rin. Kaya tayo. Talanta mo kayang krus ng Kristo. At kaya tamo sana manakit, pag-asa. Kaya tamo manakit, matibe, kasalpantayanan.
Pangadiyo ko mo naman po. Uling makatakot, uling obispo ka, ligtas ka, king temptation, ning kainan loob. Pangadiyo ko po. At ining pangadiyo ngayon niya para kanako, para kay kayo uyuya mo naman. Uling patse, mila kuya kasalpantayanan ni Apundong, miyabe kayo naman. Masira kayo naman loob. So pangadiyo ko po, para kikapakanan nyo. At pangadi tayong balang metong, lalong-lalo na rin pamilya. Lempengari, banta maging panibata na katamo, ning sikanan, kasalpantayanan. So itapo tatabili, talantamo, king magtigtas ng krus, Kristo. Amen. Alakad na po. Sasalpantaya ko kin John si pamayupayan to Linalang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristo nga nakabuktong ang ginutamo, pengagli upayan ng Banal Espiritu, may bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pakiking krus, mete at mikut-kut, tinipaya ka ring mete, yung katlungal doon sinubliyang mebye, pepaitas siya banwang makalukluk, wananin Diyos si pamayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan man keti, banmo kong ka rin mabiyempong nga mate, sasalpantaya ko, kim Banal Espiritu, kim Santa Iglesia Katolika, kim pamisamakding santo, kim pangapatawad na rin kasalanan, kim pasubirang meding mete, at kim biyalang anggo. Amen. Kimit mong lugod at kapanaligan, abi-abi tangin ng maus, king apong Ginoo, at nga tayo sumabi, ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Baning iglesia isundo ng mitmong lugod, ing pamipakayap ng Jesus a ginuta mo. Banding masakit, mipaldanla, ding madadakurak, mitimawala, at ding kalulu at mayna, mipagluwalula. Manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban kaniting yatong danupan, king pamangan, at ulagang espiritual, ding atinan na iglesia at bansa, makabuklat lapalad, idake ing labis-labis at tsukarela, karetang dimut kareti, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing doktor at nurse, at ding sesese, karing masakit at ating kapansanan, mika maragulasan ng kagalangan king biye at mika inspirasyon king obrara, kapamilatan ning lugod ng Kristo, manalangin ta king Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Baning kasalpantayanan dat kapanaligan ding masakit at mamamate, matibe miyugne king ginutang Heso Kristo. Ban kayabe na atang gapdang mitmong kapibabatan ing sakit at potang datang na atang gapda naman ing kamatayan, anting pasbul papunta king ganap abye, manalangin ta king Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban ka ring komunidad tang Kristiyana, mi kamasabalta mo king metong at metong, nung makanano ing lingap ning Ginoo kaya katamo, at ban pabandyan tayo ing balang metong karinganggang mayap ng kalam ning pusot kaisipan, manalangin ta king Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ganoon Diyos, kaya ka utang mi, ing kaya kang pangayatsyo, at iba't kaya ka daratang ing sablang mayap. Sopan mo kami ban alupig mi kamatayan at dewakan, kapamilatan ng Yesu Kristong Ginoo mi. Amen. Amen.
Kalugurang kapatid, madalangin kayo. Kaniting kay kayo at kakundawon, matanggap para pa ng Diyos, ikpamayupaya ang totoo. Tanggapan na saning ginuitindaon karenggamat mo, kingi kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katami kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoon Diyos, kapamilatan din kay kang sakramento, pagkalumuke kami, upaya ng kay kang grasya. Marano na sanang iting Eucharistia, so paano kaming sumuyong mitmong katapatan kay ka. Ito yung tunming kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kekan timurin, Yat nayo na rin puso yun. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid. Yung pasalamatan takang parati at numan ka rin. Huwag pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ni Yesu Kristong Ginoo. Kapamilatan ng kayang pangabait, may bait kami ang pasibayo. King kayang pamaylasa, may kabus kami king kasalanan. Kapamilatan ng pamanyubli ng bebe, may bangon kami king biye alanganga. Magbalik na king kayang ligaya, lungob kami naman king kayarian mo king banwa. Uli na nita, kayagum makiyagum kami karing anghel, ampo karing santo, kabang daralit din kayang alantok ng pamamiyang kapurian kaya at ngamingan kakanta. Tunay kapin banaloig pa, ikay panibataning sablang kabanalan. Uli nito pagparalumpumi, papanalan mula sana ritingayin king Espiritu. Man para kay kami, magawalang katawan, ampong daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo mi daon ko sa loob, yung pamaylasat kamatayan, kinwani yung tinapi, at papasalamat siya keka. Piraso at binyan ka rin kayong disipulo at ngada. Tanggapan niya iti, ikayungan, at kananye. Iting ka na akong katawan, kami daon parang kekay. Makayan mo naman kay bataning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo, pasalamatan na kat pinuri, at binyan ng kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti. Iting kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Bang kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapikaganakan kanako. Pasyag tayo ngayon misteryo ng kakatang kasalpantayanan.
Iyang ining kaganakan mo ikpa, ing kamantayan at pamayubli ng bebya ng anak mo. Darawon mo kay ka, iting tinapin ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lain mo pasalamatan kay ka. Impepaliran mo kaming matampang talakad, king harapan mo, bansumuyo kay ka. Papakumbabamin pagamuha mo. Kay kami nga nasanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami anting betong nimbanal Espiritu. Ganakan mo, ikpa, ni Santa Iglesia mo makalaganap king beto yato. Ban mi kinapiyasan king lugod. Kambi ng Francisco, ake kaming Papa. Ding sablang obispo, lalong-lalo na yung kaluguran ming iapuseto. Ding sablang pari, diakono, religyoso. At iting kaluguran mong anak, at tinipon mo kaniting kaurasan, bankat man walang kingkekang lugod, at kingkekang kayapan. Ganakan mula mo naman ng kapatid ming pepainawan na, at manenayang sabling biye, at yung sablang miyang na biye. Tanggapan mula sana kayong maligaya mong harapan. Pakaliluan mo kayan. Gawin mo kayong karapat dapat magkamit kayong biye alanganga. Ban kaya ng Maria, yung birhen na indunan ng Diyos, yung kayang kaliguran ng esposo, yung San Jose. Kaya ring apostol, at yung sablang santo, at inupad kayong malmong kaburian, kayong kaya kabanan ng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ni Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pongkaya, ikpang mayupayang tuto, kagum ng banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggamang king alanganga. Kimit mong kapanaligan at lugod, mawis tamong inig king kakatang kalukuran na igpa, at nga tamong manalangin. Ikabos mo kami o Ginoong king sablang maro, balugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasopan ng kayang pakalulo, parati kami may kabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang madinaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang na Jesucristong kay kaming talapang apos. Uling ke kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya manggaman king alanganga. O Ginoong Jesucristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko, papiye ko kay kayo. E mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan. Noon alawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Di kang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, parati sanang manatili kay kayungan. At keka antimorin. Matula tapong ining ipakit, ing pamisan metong tamo king kapayapan ng Kristo.
Pepan po kayo. Yung kordero ng Diyos, yung malalako, king kasalanan ng giyato. Wala rin mayaws, king apuna na ng kordero. Ginuek matampang, tanggap keko. Dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin damo. O Ginoo, iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkaluban na kaming daki, king kekambye, at sopa na kaming miyatad, king lugod mo, karing sablang sulok na ningyato. Pagkalumiti, kay kami kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Ing ginuma na tilya kay kayo. at kekaan timurin. At yung may paing ginoon Diyos, bendisyon na kayangan. Ni Pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Matulatan nga taon iting misa, mamita mo ngini, dalata mo ing lugod at ing kapayapaan ng Kristo. Salamat King Diyos. Payapak po.